urang lauak, urang kayo bana ko. Saikua-saikua dia masuak ka dalam anu ko. Wah, mantap razaki, alhamdulillah lah. Ko cumi, ko urang kayo jo ko. Buek lapak. Tabali jo kapa ciek lai ko. Tapi kapa nan makuang eh. Jan kapa nan tabanam eh. Rugi wak deh. Ah, lah jo Paris ko manggaleh. Kapa nan ma, kecek eh kapa ijau. Okonyo ko mah. Ah. Oh iyo. Hai, iyo tu, iyo. Wancak tu. Ko nan gadang. Sinan memang aleh. Ah, lah paniang wak baputa-puta sabalik. Rupo di siko, ya. Ah, iyo. 20 juto, 3 MB. Jo Paris! Sia tadi? Mak Kirun. Pasti mode biaso lo kepiang ko kan? Ndak ko, bos Royal kini. Ah, nyo bawa, nyo suruah bawa piti jo tas-tas eh. Ah, iyo. Yo lah tu, ka lauik payah kini. Iyo, iyo. Ah, ko lah nan kalua lauak kini. Gadang lauak, John Paris nampak dek ambo. Yang ma? Itu ah, gadang lauak. Ah, kan. Ah, awak nan gadang-gadang lah buliah nak sanang ati bos teh. Ati. Ah, tu ah. Oi, oi, ko banyak sangaik, eh. Banyak sangaik, alhamdulillah lah. Ni rajinnyo ka lauik, alhamdulillah barazaki. Kalau ndak ka lauik, alai, entahlah mati. Yang penting bausaho. Ah, iyo, ah, nyo ado pao, ado kaki. Ado lah. Ado bausaho awak, ado razaki. Oh, gah tu. Kecek ado paho, ado kaki, ado jando, ado bini. Ndak, itu dah. Itu buliah aja. Oh, iyo. Buliah aja. Alah, buek ko. Ah, namo dia biaso? Namo dia biaso lah, tapi ko, ah, ko agiah ko, ko bisa ko, sabab anak bos ndak suko nyo dipotong-potong doh. Oh, langsuang mode ko je? Langsuang takai ko se beko nyo masak. Yo, itu yo, iko kalau dipotong tu anu aja tinggal, tulang aja tinggal. Aja itu. Ah, iko, ya? Ya. Ah, tu ah. Panuahan se coy tu, jo es. Ade. Ya, ya. Ah. Onde. Ko Mak Kirun, ko baru kalua dari lauik lah baru ko mah. Iyo, iyo. Ko nan ndak pandai baranang tu dapek dek awak sadokonyo. Ah, tapi bos bapasan tadi nan pandai mangecek, ikan a ko lah. Nan pandai mangecek, iyo. Ma ado. Oh, lai. Ah. Wah, wak ampuak tu pandai mangecek ko. Ma ado lah wak pandai mangecek sumbarang. Aduh lah, tapi jo Paris. Kan jo Paris. Ah, iyo. Bitu ah. Eh, kuah, kuah, kuah. Ah, iyo. Ko sadoe ko. Ayo, pokok panuah-panuah se lah. Kuah, ha, ha, oh, iyo. Ha. Satangah kuah lah, mah. Bisuak kok takana baliak lah, pai liak. Ah, jadi ndak yo, beda, tapi beda lah model. Bos kini royal. Jo tas-tas se pitihnyo gie. Wah, ko iyo, ko lapak. Iyo. Bos ambo sangat royal kini. Iyo. Jo tas-tas se nyo gie pitih. Wah, alhamdulillah. Lain ambo dia biaso dah. Tapi ambo ndak tahu bara isi tu ah. Ai. Ko lauak ko hebat ko? Iyo, ko hebat mah lauik se nyo ranang iko. Iko? Jan salah-salah. Ado nan tagak-tagak jo ado jo lauak eh. Di ma? Nan ndak bisa baranang ado je. Nan lauak apo? Tagak je. Kuah. Nan takapik kah? Oh. Nah, nampak tu kan? Oh, inyo pamaleh. Inyo pamaleh. Ah, kuah. Yo bakurilaan awak iko nyo agiah dek bos nyo, walaupun nyo jo tas-tas e, tapi isi tas e sonyak koko nyo. Nah. 15 ribu ko nyo. Kan pitih ko. Iyo, pitih. Ha. 15 ribu ko untuak mancukuik ambara dek Ajo Paris. Alah bisa nyo ko. Sajuta. Kakurangannyo tingga manambah sajo Paris lai. 15 ribu tigo kali mancilam ko nyo dapek ko mah. Oh, dah. Jauah man mancilawak ko. Iyo, sungguah pun jauah, tapi kan banyak dapek. Kecuali sikua dapek dalam sahari, ya, tu yo dikumpuan lo saminggu lo baru cukuik deh sabanyak iko. Itu ndak baa. Kini ko rasaki tu tarimo se. Iyo. Apo itu awak kalau awak mangaleh ko, Ojo Paris? Ambo dulu mangaleh lo mah. Ndak ado urang bali doh, ambo tarimo se. Ha. Ah, tambah nan ko ciek ba Ojo Paris, buliah sanang lo ti bos ambo. Gadang lo tambah, eh. Indak buliah ko, ambo maumbuak bos, ambo buliah langganan tatap jo Ojo Paris lai. Ha. Makasih jo Paris. Wih, mande. Pelanggaran nanti. Tambah apa dua? Ada tu, ndak iko lah ciek lah ya. Ndak, bos kan ko mamintak mah ndak ado lauak nan agak bulek eh, je picak eh mah je. Ha, ko nyo. Tadi kan panjang se bantuak punyo bos awak ah, kuah. Ha. Ha. Ndak alah, tu. Pai lah lai. Alah, iyo, iyo, makan lah cukuik tu. Ndak, tarimo kasih banyak ah. Ade. Iyo, beko jan ah. Ndak, masalah ko ka jadi darah. Iyo, alah, pai lah lai. Uki wak ko mas barang. Ada ciek, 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 kuah, ciek, kuah, lah, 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 lah. Wak pai lah, wak pai lah. Lah, makasih jo Paris. Makasih jo Paris. Semoga jo Paris laris manis. Ipis banyak tu, dah ipis tu, dah banyak tu, dah ambiak. Doan, tuntuang, pasalek tu lah lauak tu di bibih, eh, bah. Mode tu namonyo, yo, awak iduik, ya. Kirun. Kerjang bambun. Kuah tingga ngenek lai. Nan gadang diambiak, eh. Eh, pelangganan anti, bos ka bos, bos ka bos, padahal inyo makan tu. Kuah ko, ngenek tingga lai nyo. Baco manjua ko. Ah, kuah. Ko masuak ka minyak ko, diluluah minyak ko mah. Apo lai ko? Sikolah tampek ang. Mangko den bawa ang ka tampek alam yang seperti itu. Tantangan yang berat awak adalah untuk mangalahkan alam. Bak papatah wak Minang, alam takambang jadi duo. Jadi, ang harus bisa manyatu. Lai sanggup ang? Baik, Mak. Mulai seperti biaso kito latihan, selalu membaca doa. Mari kita berdoa untuk menjaga keselamatan kita dalam latihan. Berdoa, mulai. Selesai. Siap. Siapkan. Tunggu, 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 tunggu. Ulangi, ulangi. Ya, kuda-kudanya ini harus kuat, harus kuat ya. Kuda-kudanya harus kuat, ini lurus ya. Oke. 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 Pas, lanjutkan. Yep. Ti. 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 Oke, tunggu, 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 tunggu. Oke. Pegang seperti tadi, seperti tadi. Ya. Nah, ketika posisi ini, ketika posisi ini, kuda-kuda yang keduanya juga harus kuat. Ini harus kuat, ya. Harus kuat. Pandang mata ke depan. Oke, pandang mata ke depan. Oke, lanjutkan. Siap. Nah, iko, luruih ko. Lapeh baliak. Lapeh baliak. Tap, itu, ya. Tu. Ah, pakai tenago. Ah, tu. Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Ya. Silakan, lanjut, lanjut, lanjut. Eh, Moniang, Mak Katik tibo. Cepat. Assalamualaikum, Mak Katik. Salam. Baa kaba anak awak kini, Niang? Alhamdulillah, Mak Katik, sejauh ko, dari barangkali pertemuan lah sangat pesat peningkatan anak-anak kito. Kemudian semangat mereka sangat luar biasa, Mak Katik. Kini nampak anak-anak ko sangat memahami bana apo tu silek, Mak Katik. Alhamdulillah. Tingkat apo, perkembangannya luar biasa. Alhamdulillah. Sambutan masyarakat baa, Ju? Alhamdulillah, Mak Katik, kalau untuk sambutan masyarakat, animo masyarakat untuk maikuian anak beliau tu luar biasa, Mak Katik. Alhamdulillah, mudah-mudahan silek menjadi idola, menjadi favorit generasi muda dalam membina karakter generasi muda Minangkabau di masa yang akan datang. Alhamdulillah, Mak Katik. Syukurlah kalau begitu. Memang kalau bicara kita masalah silek, memang iko sangat penting untuk pembentukan karakter seorang pandeka bagi generasi muda kita. Iya, Mak Katik. Mudah-mudahan untuk masa yang akan datang, masyarakat, generasi muda akan menyambut lebih bersemangat dan lebih antusias lai. Amin. Insyaallah, Mak Katik. Taruihlah latihan. Jiko kalau ado nan mancari ambo, Siap, Mak Katik. Tolong agiah tahu ambo sadang di surau. Siap. Oke. Siap. Latihan. Mulai latihan, capek. Siap. Siap. Ini beko, Mak. Satiok ambo bausaho, paja tu taruih yang mahalangi ambo. Kalau bisa, ambo ancuan iduik paja tu. Sampai bilo pun ambo tatap akan mambaleh dandam ka inyo, Mak. Baa manuruik Amak tu? Jadi, kalau awak alah basikap saurang pandeka tu, kito lawan ndak dicari. Tapi kok tibo, indak buliah kito ilakan. Kito saurang pandeka, yo, kito siap untuak ancurkan inyo. Ndak buliah kito manyarah. Jadilah, Mak. Kalau baitu, ambo labiah giat untuak latihan. Yo, Mak. Bagus. Beko Mamak barikan beko apo yang ado dalam keahlian Mamak. Mamak turunkan beko ka anakan. Ambo siap manarimo yang Mamak agiahkan. Oke. Ilmu yang baguno untuak ambo, Mak. Iyolah lamo ndak kamari, nak. Iyo. Lah banyak perkembangan anak murid. Yo. Mak Katik. Ah, ado Uncu samo Oniang. Cu! Oniang! Up! Yo. Sibuk bana Oniang jo Uncu kini ko. Tambah rami se anggota awak kini ko. Alhamdulillah lah, Freddy. Makin banyak anak-anak yang ikut latihan, insyaallah. Oh iyo, Uncu. Mak Katik di ma, Uncu? Tadi baru baliau dari siko. Mungkin kini biasonyo jam sagiko di surau ko. Bisa dicaliak di surau tu. Atau Freddy, Tatak tadi lah lamo ndak ka siko. Ado apo carito kiro-kiro kini ko? Iyo, Muniang, jadi kami tu butuh penyegaran rohani dari Mak Katik ko, Muniang. Oh, baitu. Iyo. Baliau di surau, silahkan. Jadi, siap. Dek itu, cek Muniang. Dek lah lamo ndak basabab Muniang. Ko pawik tambah offset je ko? Batambah juo, Bang. Ayo, oke lah. Oke lah, Uncu, Muniang, kami ka surau dulu manamui Mak Katik. Silahkan, Ri, silahkan. Ko kalau lah salasai, kami ko, kami mancaliak latihan baliak. Kami lanjut latihan anak-anak tu. Oke, siap. Kami pamit dulu. Yo, yo. Yo, lanjut. Yo. Jadi. Muniang. Ai, ai, ai. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Iya. Ya, Mak. Ya, silakan duduk. Lai takana juo dek kanakan latihan nampaknyo. Baa lo ndak takana dek, Mak. Dari zaman katumbah, bakain saruang tu lai, kini lah gadang-gadang cek surang. Yo, Mak. Iyo. Ambo danga, kamanakan ka pai marantau. Iyo tu. Itulah, Mak. Rencana ambo kan ambo pengen marantau. Dan ambo ajak kawan baduo ko ndak ado nan namuah doh. Nan ambo rasoan kini ko, di kampuang lo masonyo ka marantau ambo raso, Mak. Ndak tanang ambo dek tu. Iyonyo baitu. Kalau tembak di balang, kok lai tujuan basasar, ndak baa tu. Tapi kalau alun jaleh kama sampan ka didayuangkan, iko nan sio-sio. Iyo, Mak. Ambo pun lah mangecek baitu samo Freddy, Mak. Tapi kecek ambo ndak didangaan samo Freddy tu, Mak. Inyo giko, Mak. Ado namo kawan ambo waktu ketek, Saipul namonyo. Asa basobok ambo jo inyo, pasti bacakak taruih samo. Ndak pernah nan akur ambo jo inyo. Dan ciek lai, Mak, pas ambo patang ko bacakak jo Saipul. Pas kami ka pai dari tampek itu, kami diadang dek sasaorang. Ndak baitu, Tak? Iyo, Mak. Jadi, katiko itu kami disarang samo urang, Mak. Iyo, urang ko sapangkek lo samo Mamak. Kalau ndak salah ingek ambo, namonyo tu Rajo Bujang Itam, Mak. Rajo Bujang Itam? Iyo, Mak. Tarimo kasih kapado dunsanak nan telah berhadir di lapangan kito kini ko. Iko adalah ajang urak balabek yang kito laksanakan satiok tahunnyo di nagari kito ko. Ajang iko adalah ajang untuak unjuak kabolehan kapado pandeka-pandeka nan ado di nagari kito ko. Tantunyo, untuak malihat kamampuan dan sampai dima kamampuan kito dalam basilek. Kapado sanak-sanak andiko nan barhadir saat kini ko, silakan unjuak kamampuan, unjuak kabolehan. Nah, tantunyo, karano ajang iko kito lakukan satiok tahunnyo, kapado dunsanak andiko nan barhadir, diharapkan setelah kito malakukan kegiatan urak balabek ko, bisa mangikat silaturahim antaro kito. Nah, untuak itu, kapado pandeka-pandeka nan hadir di galanggang kini ko, silakan unjuak kabolehan. Dengan catatan, indak ado dandam di antaro kito. Paham? Paham. Nah, untuak itu, kapado nan partamo, kito mintak kapado Yusuf Kati Rajo Lelo untuak masuak ka galanggang. Dan kapado Herman Rajo Bujang Hitam, silakan masuak ka galanggang. Herman, ikolah saatnyo waang manampakan bahwasonyo ang labiah hebat daripado si Yusuf. Jan sampai kalah lo waang. A kecek urang kalau misalnyo waang kalah, ndak nampak dek ang si Halimah tu. Kalau kalah waang, ndak malu ang dek si Halimah. A keceknyo beko. Tanang be lah, Midin. Karing kalah si Yusuf, tanang be lah. Pantang rajo mailang sambah, pantang pandeka mailang galanggang. Tanang be lah, karing kalah pacak, tanang. Nah, kalau mode itu cek waang, nah, cubolah. Suf, hati-hati yo. Si Herman lah lamo manaruah dandam ka waang. Herman. Herman. Maafan ambo, Herman. Maafan ambo. Herman. Katiko itu, Rajo Bujang Itam bambisi bana untuak manjatuahan. Ambo ndak baniat untuak manjatuahan inyo. Tapi dek langkah inyo, inyo jatuah surang. Oh. Itulah karamatnyo silek. Oh. Langkahnyo ndak bisa ditakok. Jadi model tu yo, Mak, yo. Dek langkahnyo sorang, inyo jatuah dan kalah, mamak nan disalahan sampai kini, yo. Mangkonyo bantuaknyo nyo dandam bana, nah, tak? Iyo, batua, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak. Redi, Tata, Paris, iko Anggara nan manjalankan bisnis ambo. Susah tahu, Wak. Eh, Ajo Paris. Mak Kirun. Nan bali lauak murah nan nyo gadang-gadang tu kan? Di siko lo Jo Paris. Iyo. Oh, iyo. Kau sunguik main taruih gaya, ka nak cukua. Kapatang lah ambo cubo cukua sakali. Kailangan mande anak. Oh, kalau bantuak tu ndak usah dicukua lai. Pado kailangan mande wabah. Iyo, iyo. Alah, Tata. Oh, Paris, oh, pamit lah awak dulu ka Mak Katik. Awak mungkin, bialah awak caliak sadang latihan se. Oh, iyo, Dik. Oh, Mak, kalau gitu kami pamit lah dulu. Mamak mungkin ado urusan jo Anggara. Iyo. Kami mau pamit lah dulu, Mak. Caliak-caliak lah. Nah, sana caliak. Kami pamit dulu, Mak, yo. Oh, baliak yo, Mak. Samo. Pamit dulu, Mak. Yo, selamat yo. Iyo, Mak. Anggara. Lauak murah nak gadang. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh iyo, Mak. Terkait proyek di lahan Mamak, itu dibatalkan sepihak, Mak. Kenapa dibatalkan? Itulah ambo ndak bapikia, Mak. Tah manga lah proyek ko bisa sampai batal, Mak. Padahal itu proyeknyo sangat luar biasa, Mak, untuk perkembangan perekonomian masyarakat awak, Mak. Tambah lagi, itu untuk ladang amal ibadah kito basamo. Apo alasan dibatalkan? Pas nyo mandanga namo Mamak pemilik lahannyo, itu nyo langsuang mambatalkan, Mak. Investor ko sia? Rajo Bujang Itam, Mak. Rajo Bujang Itam? Iyo, Mak. Herman Rajo Bujang Itam. Astagfirullahalazim. Tanyato Rajo Bujang Itam masih manaruah dandam ka ambo. Hai, sendirian aja? Aku boleh duduk? Oke. Mana nih abangnya nih? Bang, satu ya. Edward, kamu tahu nggak? Tadi aku ketemu sama Bang Anggara loh. Itu dosen Fakultas Ekonomi yang terkenal itu. Dia juga ganteng banget. Terus juga dia ramah, baik juga. Dia tuh teman ayahku. Jadi yang ngurus bisnis ayah itu dia. Keren kan? Keren. Kamu marah ya aku ngobrol sama Bang Anggara? Kamu pasti marah. Ya udah deh, besok aku nggak ngobrol sama Bang Anggara lagi, sama kamu aja. Oh iya, ngomong-ngomong, kamu juga cerita dong. Masa aku terus yang cerita? Pokoknya kamu juga harus cerita. Eh, lah tibo ko tu? Iya, Mak. Kini kau sampai nan tujuah jam. Kama bana si Eden ko kini, Pai? Ndak ado nyo hubungi den. Nah, itu mangkanya, Mak. Saya sebenarnya udah menjalankan tugas seperti yang Amak suruh, Mak. Tapi emang si Helen ini nggak bisa diajak kerja sama, Mak. Saya sering dibentak-bentak, Mak. "Sudahlah, Helen," kata saya. "Udah, nggak apa-apa, Kudun," katanya. Tapi pada saat itu, saya dikecohnya, Mak. Dia lari, dan saya kehilangan jejak dia untuk mengikuti, Mak. Iyolah, Mak, dah, si Helen. Di ma kini? Kalau setahu ambo, Mak, biasanya kalau jam-jam kayak gini, dia nongkrong dan mengopi-ngopi sama teman-temannya, Mak, di tepi muaro, Mak. Di muaro? Iya, Mak. Acok di situ? Dulu, iya, Mak. Dan saya pun sering dibawa ke sana, Mak. Baron. Ya, Bos. Kini den agiah ang tugas. Ang bantu si Kudun, ang cari si Helen. Siap, Bos. Kok ado, sia namonyo tu, Saipul. Ang panggia Saipul. Siap, Bos. Di ma Saipul? Tadi udah kunjung ke sini, saya mau kontak, Bos. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Udah. Eh, Panjul. Mano-mano ndak ado taratik ang tu, yo? Duduak suah. Eh, mantap. Duduak. Lah tibo ang, Pul? Mamak. Jadi, kini yang den panggia kamari, Pul. Anak den si Helen, alah lamo ndak pulang. Maaf, Mak. Ambo nan si Helen ko ndak tahu ambo doh, Mak. Nan sia inyo, Mak? Si Helen tu anak ambo. Jadi, untuak mancari si Helen beko, Baron, ang pimpin urang-urang ko untuak mancari si Helen. Siap, Bos. Tamasuak ang Kudun. Iyo, Mak. Ang tunjuakan ka urang ko, di ma tampeknyo nongkrong. Lai jaleh? Yo, Mak. Lai jaleh, Pul? Yo, Mak. Baron? Siap. Segera. Siap. Oi, Panjul. Wah, yo bana nyo nak. Ndak talok ditagahan doh. Kudun. Iya, Bro. Ini si Helen di sini. Iya, Bro. Serius? Serius. Saipul, kita caliak ni ka dalam. naga, Ni. Oh, abang jus naga? Iya, Ni. Oke. Tambahan jus naga. Ya. Oke, ditunggu orderannya. Permisi. Eh, Diak. Boleh kenalan, Diak? Kenal ya, Diak? Bang Panjul, Diak. A si, Bang? Eh, Abang Panjul, masa ndak kenal Diak samo Bang Panjul? Kenal lah kito, Diak. Eh, sombong aja lah. Minta Abang nomor HP Diak lah. Ya, Diak. Berapa HP Diak? Diak. Udun. Kecek ang nyocok. Biasanya emang dia nongkrong di sini. Ang jaleh-jaleh ko, Dun. Kami ko alah kanai bangih di bos gara-gara waang. Saya memang sering dibawa ke sini, Baron. Tapi, mana saya tahu. Ang kecek mana tahu, mana tahu. Ya. Batak. Mantap ni sampai siko ko, Fred. Isuak ko referensi wak bisa bawa kawan-kawan kamari. Boleh, boleh juo. Dulu awak baliak kamari baliak. Siap. Sip. Ya, Fred. Oh, iyo, Tak. Ya, Fred. Kaba si Faris ma yo, ndak nampak-nampak yo. Ah, tapi ambo danga, si Faris ko nyo sarang sibuk jo lauaknyo di lauik kini ko. Sarang panen lauak je kini ko. Oh, banyak lauaknyo itu. Banyak. Bilo ka situ? Segera, Fred. Secapeknyo. Cari lauak perek wak gitu. Iya. Siapa? Wajah kau